Jebote, dolazite vi svi, zakon, vidim Fudom isto predrag, jako, tip je bio zaban, ne mogu vjerovati da iziš odmah prvi tjedan, nismo se stigli uopće našli da je Fudo ovdje bio duže, mi bi se ovdje valjali smijeh. Vidim Hanu, s kojom sam se isto skompao, sa svima sam se na kraju krajeva skompao. Odjednom vidim i tebe, vidim Juri sam glas čuo dole. I viče Jelena, čuješ onaj glas, a ja sad srcan, jebote, dođem ovdje i odjednom nekakva negativna energija. Pa koji kurac je ovdje? I sad kad mi ti ovo ispričaš, srce mi se para. Jer ne mogu vjerovati. Pa kad ti meni to ispričao, ja ne mogu vjerovati. Sad je meni glupo. A zamisli kako je meni stara moja. Ajde zamisli kako je meni. Eto, sad sam malo u moj kući. Glupo, jer ja znam prve kad sam izašao tu, prve moje izjave Rafo, sviđac, Rafo, obožavam Rafo, cara. Prije nego što ću doći tu, Rafo, znači prvi put, jel, stalno. I onda tak neke stvari, znaš, izlazi jedno, izlazi drugo. Znaš, svi pomalo pričaju, ovakve, onakve stvari se dešavale, onda nešto i TV prikaže. I, znaš, jedno vrijeme onak skuplja. I onda, znaš, onako, ko jagoda na šlag dođe ona tvoja izjava.